aðeins bara þurrka gleraugunum mínum, svo Focaccia! Svo hefst þetta allt saman. Focaccia! Þetta alveg að koma. Svona, nú það flott. Focaccia? Hvernig ætli Ítalir beri fram focaccia? Skulum heyra. Focaccia! Nú þarf að öskra samt. Þetta er focaccia. Við ætlum að bara byrja þessu og setja saman degi. Ég er búinn að vikta hérna í það og það eru 800 grama hveiti og það eru 450 ml af vatni, 200 grama olíu. Ég er með extra virgin olive oil, 15 grama salti og 200 grama súr. Ég myndi svolítið mikið af súr í honum í þessu og hann er reyndar mjög sprækur. Ég ætla bara að setja þetta saman snöggvast. Byrjum á vatninu. Svo set ég súrinn og ég tók þennan súr í morgun og setti sem sagt af ræsirnum mínum, malla mínum, blandaði sem sagt einn á móti einum, ég setti 100, en tók svo bara 200 grama af honum og hann er búinn að standa í 4 klukkutíma. Áður en ég setja nýja og eins og þið sjáið, þá flýtur hann á vatninu, sem að þýðir að hann er algjörlega tilbúinn í það að búa til brauð. Síðan set ég hveitið og ég set saltið. Ég ætla að bíða aðeins með olíuna. Ég set þetta bara í vélina og ég set svo krókinn í. Að hnoða þetta í hægrivélinni þar sem ég hef enga veginn axlir í það að hnoða þetta í höndum. Við byrjum á því að hræra þetta bara rólega, leyfum þess að koma saman og þá sjáum við svona hversu stíft eða blautt deigið er. Focaccia má vera svona í blautari kantinum. Mér sýnist að mér sé óvænt að bæta örlitlu vatni í þetta. Svona ylvolgt vatn í focaccia. Sett svona 50 grammi viðbót cirka. Og leyfum svo bara að malla. Og ég kem bara aftur þegar þetta er búið að hnoðast. Nú er ég búinn að auka hraðan á hrærivélinni og er að taka þetta saman hnoða þetta saman og svo þegar þetta komið svona sæmilega vel saman þá ætla ég að bæta olíunni í restina. Þannig að við skoðum það þegar ég set olíunni í aftur. Ég ætla að leyfa þess að hnoðast í svona cirka 4 mínútur. Nú er þetta búið að hnoðast í tæpar 4 mínútur og ég ætla að hægja, ekki hraða á vélinni, ég ætla að hægja aðeins á vélinni og nú ætla ég að setja ólífuolíuna út í. Þegar ég róli þetta höllinni svona samið þannig að hann blandist vel í og svo leyfi og nú ætla ég að setja ólífuolíuna út í. Þegar ég róli þetta höllinni svona samið þannig að hann blandist vel í og svo leyfi betra að setja olíuna svona eftir á og olíu saman í flestum tilfellum en ekki öllum. Í focaccia þá gerir maður þetta yfirleitt og það er svona til þess að fá mýktina í deigið utan á deigið og líka olían hefur pínlítið letjandi áhrif á súrinn. Þannig að þess vegna setja ég hana svona eftir á og vinna hana saman við. Það er líka algengt að setja saltið ekki strax í, heldur setja það í jafnvel eftir að deigið er búið að standa. Ég hef aldrei gert það, mjög sjaldan og aldrei lent í neinum vandræðum með það. Nú er deigið komið saman og orðið svona þokkalega vel hnoðað. Þetta er búið að vera svona 5-6 mínútur í hnoðu núna í það heila og ég ætla bara að slökkva á vélinni og ég seti þetta alltaf við vitlaust átta því þetta er hinn með mig en allt í lagi. Ég ætla bara að taka þetta úr vélinni núna og
og setja þetta í skál hérna. Ég er hérna með skál sem ég er búinn að olíubera með extra virgin ólífuolíu. Og ég þarf mína drustu sköfu hérna. Þetta er nauðsynlegt verkfæri. Þannig að þetta deg límist mjög mikið við fæðulegbotinn. Og við bara setjum þetta í skálina svona. Þau eru út allt. Þegar þetta er komið í skálina, þá ætla ég að taka smá olíu svona, setja smá olíu á hendurnar á mér og aðeins að svona teygja og fella eins og það kalla, teygja þetta örlítið og felli þetta yfir, felli það yfir sjálft sig, svona, bara rétt aðeins. Og nú ætla ég bara að setja filmu yfir þetta, filma yfir degið og við sjáum til hversu lengi það er að tvöfaldast. Ég kem aftur þá. Degið er búið að standa í 1,5 klukkutíma og nú er komið að því að teygja og fella. Og ég losa þetta byrja bara á því að losa þetta svona aðeins frá skálinni. Það er hérna olía, eins og ég sagði áðan, olía í þessu, þannig að þetta er ekki flókið. Svo bara teygi ég þetta og legg það yfir og sný skálinni bara 45 gráður, teygi og felli. Þetta þarf ég að gera 3 svar. En á meðan ég er að gera þessa fyrstu teygju, þá ætla ég að leyfa mér að þakka kærlega fyrir frábæra móttöku sem að þessi vídeó mín hafa fengið. Og það má segja að ég sé komið með nokkra aðdáendur og ég ætla að leyfa mér að sérstaklega nefna eina litla dúllu sem er 2 ára og horfir á vídeóið mín og henni finnst miklu skemmtilegra að horfa á vídeóin þar sem ég er með skegg. Og hún kallar mig bakara jólasveinin. Og þessi unga dama heitir hún heitir Ísold Mía. Ísold Mía, takk fyrir að horfa, þú ert frábær. En nú er ég búinn að teygja þetta og fella, núna þokkalega. Og nú liður hálftími, 40 mínútur og þá teygi ég aftur og ég teygi 3 svar, sem 3 svar viðbót. Og ég kem aftur þegar að ég er búinn að gera það þá 3. Þá er ég búinn að teygja þetta og fella 3 sinnum með hálftíma millibili. Og nú ætla ég að taka þetta úr skálinni og skipta því í 2. Ég ætla að gera 2 brauð úr þessu. Ég er með svona litla bakka sem ég setti, ég kemur betur í ljós á eftir. En þetta er svo mikið flókið þegar að búa að teygja þetta og fella svona 3 sinnum, þá bara tek ég þetta úr skálinni, smá hveiti á borðinu. Setta ég bara hérna á borðið og reynir svona kannski brjóta það 1 sinni á hvorri hlið. Svo bara skipti ég þessu í 2. Þú getur að hafa svolítið hveiti á höndunum af því þetta er svo blautt. Ég skipti þessu bara í 2, þetta með sköfunni minni. Og geði þessu svona smá rúll og að þessu loknu leyfi ég þessu aðeins að hvíla svo það sé auðveldara fyrir mig að fletja út á bakkann. Það kemur í ljós á eftir. Þá er það búið að standa hjá mér í svona cirka 15 mínútur undir plasti. Ég ætla að sýna ykkur hérna möguleikana sem að þú hefur til þess að baka svona brauð. Ég er hérna með einhverja 5 mismunandi ílát. Þetta er bara svona gleroppfast mót. Sjálfsögðu þarf þetta alltaf að vera offast af því við bökum þetta sjálfsögðu inn í ofni. Hér er annað offast, svona sporuskjulaga
Svo er ég með eitt kringlótt og svo er eitt svona pie-form. Þetta er allt þetta að nota til þess að baka focaccia. Það er bara spurning um stærðina. Svo er ég hérna með svona bakka bara sem er ekkert voðalega djúpur. Það er alveg hægt að nota hann líka. Og ef þið viljið þá getið þið nota bara ofnskúffuna ykkar. Hún er svolítið stór. En þá myndi ég ekki skipta þessi tvennt. Þá myndi ég bara setja þetta í heilu lagi hérna á. En það sem við gerum núna er að ég ætla að nota tvö form. Ég ætla að nota þetta hérna ferkanta og þetta hérna pie-form. Það sem ég geri er að ég spraya þess inn í þau. Bara til þess að þið festist ekki við. Ef þú átt ekki svona spray þá hérna getur þú notað smjörlíki eða olíu. En svo tek ég bara hérna deigið, ég set svolítið vel að kveita á það. Því að það er mjög sticky eða límkennt. Og setja bara hérna í þetta form. Alltilega þá fara svolítið hveiti með því. Og bara þrýstið svona niður í formið. Þarf ekkert að vera alveg 100% nákvæmt því að nú á þetta eftir að standa aftur eina ferðin enn, hefast fyrir bakstur. Og ég set þetta deig hérna líka í þetta kringlóttaform, þetta pie-form. Og af því að það er töluvert minna, þá verður þetta brauð mjög líklega eða alveg örugglega töluvert þykkara heldur en hitt. En það er bara gaman að því. Þá er þetta komið hérna í þessi tvö form og ég læt þetta standa, kemur í ljós hversu lengi eftir smá stund. Það er brauð búið að standa í 45 mínútur. Setti bara plast yfir það og leyfði því að standa í 45 mínútur og meðan þá skar ég hér niður alls konar góðgæti. En það sem við byrjum á í þessu er að við setjum svona buttana í það til þess að gera svona hólur í það. Ég bleyti bara aðeins að mér hérna buttana. Svo þrýsti ég hérna onni. Gerir svona gött alveg í botn. Þrýsti alveg niður í botn. Gerir gött svona. Svo fæ ég mér ólífuolíu. Ég er með hérna extra virgin olive oil eins og framkom áðan. Og við bara smellum yfir hérna slatta af olíu. Og alveg fyrir að vela olíu á það. Svo þarf ég að finna pensilinn minn hérna, hann er hérna þar. Svona fínn pensill og ég pensla hérna olíunni vel yfir. Það má vera alveg slatti af olíu á þessu. Þeim meira því betra. Pensla þessu bara létt yfir, passa að það þrýst ekki of mikið, svo brauðið falli ekki. Svona, og svo getum við bara að raða hverju sem er að því gefnu að þoli að fara í ofninn. Ég er sem sagt hérna með papriku, sólþurrka tómata, púrulauk eða blaðlauk, tómatmata, kísilberjatómata, hvítlauk og ólívur. Og ég ætla bara að byrja að raða. Það er gott að raða því sá. Eins og ólívurnar, ég er búinn að skera þær í tvennt og setja þær á hvolf svona á ofan í brauðið. Og að geta þrýsta aðeins á eftir þeim, en ekkert mikið. Ég er mikill ólívukall, þannig að ég set vel af ólívum á þetta. Ólífum. Svona. Ef ekki setja sólþurrka tómata með þessu hérna. Ég hérna dreifi þeim bara svona. Ég er ekkert að raða þeim neitt voðalega mikið. Þetta eru bara svona strimlar. Og þrýsti svo aðeins á þetta. Svo sökkvi aðeins í deigið. Pínlítið af púrlauk, örlítið af púrlauk. Svo
þvo hitt brauðið, þá ætla ég að setja tómata. Það er eins með þá, ég er búinn að skera það í tvennt. Þetta eru kirsuberry tómatar og ég bara raða þeim hérna í. Reynum að hafa þetta pínlítið symmetrískt, það er orð sem hægt er að nota. Svona. Svo ætlum ég að setja smá papriku líka. Papriku er hérna á milli svona. Svona. Paprikan komin, svo tek ég hvítlauk. Setja hvítlaukinn hérna með ólífunum og sólþurrkuðu tómatunum. Þetta er svona gróft skorinn hvítlaukur. Eða það er að segja ekkert rosalega fínt skorinn. Svona. Svo er ég hérna með rósmarín, þurrkað. Stráið því aðeins hérna yfir bæði brauðin. Rósmarín og grænmeti er mjög gott saman, alveg eins og rósmarín og lambakjöt. Svona, eins og maðurinn sagði. Svona var þetta. Nú er ekkert annað að gera heldur en að setja þetta í ofninn. Ég hitaði ofninn í 220 gráður, sett brauðin inn og lækka hann í 200 og baka þetta á 200 í svona cirka 20 til 25 mínútur. Smellum þessu bara í ofninn. og 2 mínútur komnar á klukkuna. Nú er spennandi að sjá hvernig þau líti út þegar við komum úr ofninum. Þá eru brauðin tilbúin í ofninum. Ég er búinn að taka hennar brauðið út. Og hitt kemur hér. Glæsileg brauð. Og ég geti varla beðið eftir að smakka. En við þurfum að leyfa þeim að kólna þess áður en við gerum það. Ég kem þegar þau eru orðin köld. Þá eru brauðin farin að kólna þess. Þau eru ylvolga ennþá. Og ég ætla að taka þetta brauð stærra brauðið, stærra brauðið, það er stærra og þynnra. Og skera það niður svona í bita. Og þetta þarf nú að vera hér sennilega, svona. Gerum þetta bara svona. Við getum svo bara í svona kubba. Það er kubbabrauð. Svona. Setjum þetta hérna á einhvern fallegan disk. Stillum þessu bara svona upp. Sjáu þetta. Hvað er gyrnilegra? Þetta er hafa svona með súpu. Og þetta er svo mjúkt og fínt sko. Þetta er alveg svona eins og svampur. Og ef að smaka? Ok. Tökum hérna með einni ólífu fyrir ekki. Þetta grínast, og ég segi sjálfur frá. Þetta er algjört sælgæti. Þetta er svo flott. Það er flott að stilla þessu upp á borðið. Ég ætla að fara hérna í hitt brauðið núna. Setjum þetta hérna til hliðar bara. Tek ég hitt brauðið hérna. Þetta er ennþá volt. Og ég ætla bara að skera það svona eins og pizzu. Og matnandi lunga mjölgir aðeins komið svona aðeins smá brendir en ekki brendir kannski beint, það er svona
hvernig segir maður þetta á ensku? Char. Svona, komið smá kol í það. Svo þetta er bara eins og pítsasneiðar. Sjá þetta? Sjá hvað þetta er þykkt og fínt. Alveg svoleiðis lunga mjúkt og fínt og svo er svona olían aðeins. Kemur svona af olíunni hérna, svona skorpa, smá skorpa. Þetta er algjör snilld. Og hérna, ég ætla að taka þetta hérna í heilu lagi. Setja þetta hérna á fallegan disk. Svona. Já þetta sé ekki flott að bera þetta fram með góðri súpu. Ég held að þetta verði ekki mikið betri en þetta, þó ég segi sjálfur frá. Ég verð að smakka þetta líka. Taka hérna tómatinn. Þvílíkt sælgæti maður.